Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Georgiy. Zaman hayır olsun sizä, boba Georgiy. Çok saa olun, ani buldunuz vakıt, geldiniz büün, katılêrsınız Din Ruhu programasına. Sanêrım, angısı olacek faydalı herbir hristiyana, herbir cana. Zaman hayır olsun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, saygılı boba Georgiy, büünkü kolvermemizdä laf gidecek gelecää pazar günün, baba mart ayın 9-un, Ayozlu Evangeliyası için İoandan, 1-inci glava, 43-üncü sıradan 51-inci sıraya kadar, angısında söleniler: Ani ertesi günü İisus Hristos bulundu Galileyada, orada buldu Filipi da söledi ona: "Gel benim ardıma." Filip sa bir kasabadandı, Andreylän hem Pötrlan, Kurtarıcının ilk üürenicilerinnän. Boba Georgiy, yakışarsa da büün taa derindän annadasınız ya da okuyasınız bizim siiredicilerä, ortodoks hristiyannara bu käämil Ayozlu Evangeliya İoandan 1-inci glavasını 43-üncü sıradan 51-inci sıraya kadar. Buyurunuz. O vakıtta İisus Galileyaya çıkmaa istedi, hem Filibi buldu, hem ona dedi: "Ardıma gel." Filip sa Vifsaidadandı, Andreyin hem Petrinin kasabasından. Filip Nafanaili buldu hem ona dedi: "Biz bulduk onu, hangısın için yazdı Moisey zakonda hem proroklarda, Nazarettän olan İosifin oolunu İisusu." Bi Nafanail ona dedi: "Nazarettän bir ii şey olur mu olsun?" Filip ona dedi: "Gel da gör." İisus Nafanaili kendi yanına gelärkän görüp, dedi onun hakında: "İştä hakikat İzraildir, ki onda yaltıklanmak yoktur." Nafanail ona dedi: "Beni neredän bilersin?" İisus cuvap verdi ona, dedi: "Filip seni çaarmazdan ileri, incir aaçın altındaykan seni gördüm." Nafanail cuvap verip ona dedi: "Saabi, Sän Allahın Ooluysun, Sän İzrailin padişahıysın." İisus cuvap verip ona dedi: "Sän inanêrsın, zerä sana dedim ki Bän seni gördüm incir aacın altında. Bunnardan taa büük işlär görecän." Hem ona dedi: "Gerçi, gerçi deerim sizä, ki şindän beeri göreceniz gök açık hem İnsan Oolunun üstündä Allahın angellerinin çıkıp indiklerini." Boba Georgiy, isteerim sölemää çok saa olun sizä, ani okudunuz bütündän bu Ayozlu Evangeliyayı İoandan, çünkü bileriz, ani var ölä insannar da, angıları saalıkların tarafından gelämeerlär, kliselerä bulunamêêrlar bu ayozlu, söleyecäm, dualarda da olsun onnarın da kolaylıkları, olsunnar gelän pazar günündä, martın 9-unda barabar hepsi ortodoks hristiyannarınnan. Söleseniz, nicä dooru annamaa bu Ayozlu Evangeliya İoandan? Bu Evangeliya, angısını şindi biz okuduk, o bir küçücük, kısacık bir okumak, angısı okunêr ilk pazar, Büük Orucun ilk pazarında. Bizim ayoz bobalar ölä ayırdılar, ani te bu okumak pek yaraşêr ilk orucun pazarına. Neçinki burada bu okumakta bizä açılêr büük nışanlı işlär. Te o insannar, angısı bilmeerlär, naşey bu okumak geler, ona bu okumayı annamayaceklar. Zerä burada pek kısadan sölener kimisi için, da biz onu annamêêrız. Ama kısadan, ama pek derin. Pek derin, da onu biz pek taa annamêêrız. Kim o Nafanail, kim nasıl kasabada, nasıl aaç altında bulunmuş. Ama biz bilärkän bütün Evangeliyi, bütün Eski Baalantıyı, biz annayacez derini, ne gözeli, ne burada açılêr bizä ilk pazarın Büük Oruçta. Çeketmää isteerim ondan, ani burada yazılêr, nicä bizim Saabimiz İisus Hristos çıkêr propovedä. Bu hem çeketmesi, Evangeliya çeketmesi. Da o çekeder propoved sölemää, Allahın sözünü. Neredä? Galileyada. O bir oblast, neredä yaşarmışlar taa çoyu, angısı, nicä sölener, язычник, angısı diil dooru inanda bulunarmışlar. İnansızlık. Da, inansızlıkta. No, ama ölä baktık, ani neçin bizim Saabimiz ayırêr te bu tarafı. Neçin gitmeer İerusalimä, neredä yaşêêrlar inancı insannar, neredä bulunêr Allahın klisesi, oraya da gitsin, ölä baktık, ani. Ama bizim Saabimiz ayırêr te o erleri, neredä onu beklämeerlär. Te o erlerdä, neredä insan Allaha inanmêêr. Zerä yazêr, ani orada karannıkmış, orada inan yokmuş büük Allaha. Kendisi Saabimiz orada, o tarafta büüdü. Nazaret hep o Galileyanın oblastında bulunardı. Da Allah gider, Saabi İisus Hristos gider ilk propovedlän Galileya, neredä o toplêêr kendinä uçeniklerini. Da bulêr orada Filibi. Filip, o bir kasabadan, neredä yaşarmıştı Pötr hem dä Andrey, iki kardaş. Onnar ilk uçeniklär Saabimizindi. Da Filip gördükän bu Saabiyi, ani onda var çok büük kuvet Allahtan, o bunu savaşêr getirmää kendi dostuna, Nafanıla. Nafanıl o bir ii adammış, angısı beklärmiş Allahtan büük umut. Da onu çaarêr, teklif eder, deyeräk Filip ona, ani biz bulduk to Mesiyi, angısını bizä Allah da başladı Eski Baalantıda Moiseyin zakonunda, ani proroklar. O İisus, İosifin oolu Nazarettän. Te bu laflar pek kuşku tuttular Nafanılı. O dedi: ne var ii olsun Nazarettä? Zerä o vakıtta vardı bir pilda. Nazarettä yakışêr mı ii olsun? То есть o kadar diislär orası, ani уже kim te sayardı kendi ii adam, o beklämärdi, ani orada nasıl o ii olsun. İi te islää işlär. O kadar kötüydü orada. Kötü, o şey kötü orada. Da därdi, nasıl Mesiya, angısı bizä adalmış, o gelecek oradan. Ölä yakışmêêr olsun. Mesiya lääzım gelsin ayoz erlerdän. A o, sän bana söleersin, ani Mesiya, Allahın te pomazanıy gelecek oradan. O söleer diil, ani ölä düşüner, ölä vardı, ölä pilda. Уже o kadar, ani pilda, insan pildan lafedärdi. Da o deer, gel dä gör. Benim lafıma inanmarsın, gel dä gör. Kendi gözlerinä. Kendi gözlerinä. То есть yine ölä olêr bizim yaşamamızda, ani insan inanmêêr уже laflara. Saa kalêr görmää. Filipä saa kalêr bölä sölemää. İnanmarsın benim laflarıma, gel dä gör te onu, angısını bän sana söleerim. Da İisus göräkän, ani Filip getirer Nafanılı, deer onun üzünä: te geler bizä hakikat dooru adam, izrailtyanin, angısında yok yanıllık. Da bunu işidäkän Nafanıl şaşêr, deer ona, İisusa: sän neredän bilersin, ani bän izrailtyanin, ani bän pak adam? Da şindi İisus söleer samıy paalı laflar. Te samıy paalı laflar, te ne yazêr burada, o söleer ölä: Filip, seni çaararkan, bän seni gördüm fidan altında, incir altında, bän seni gördüm. Da şindi bu lafı işidäkän Nafanıl çekeder düşünmää: neredän bu biler, ani bän fidan altında Allahlan lafettim? Bu kendisi Allah, o значит, gördü beni. Da deer ona şaşıp: ey Saabi, sän Allahın Ooluysun, sän İzrailin padişahı. Da İisus ona deer: sän beni inandın, zerä bän sana söledim bu lafları, ani bän seni gördüm fidan altında. Ama şindiyäkän sora sän görecän taa büük işlär. Ani görecän, nicä Allah açacek sana bulutları, görecän, nicä angellär inerlär Allahın Ooluna, İnsan Ooluna. Te burada biter bizim te Evangelimiz, no naş burada açılêr. İsteerim sölemää sizä, ani nicä Nafanıl şindiyäkän sölärdi, mana bulardı te o nazireylerä, diişildi. То есть Allah onu bir laflan diiştirdi. Allah pek hızlı diiştirer. Allah biler diimää. Da alay de te orada, neredä Nafanıl pek beklärmiş Allahtan haber. Neçin o alay deer ona, ani Filip, sän taa çaararkan, bän seni gördüm aacın altında, incin altında. То есть var ölä ayoz bobalar, yazêr ölä interes толкование, ani bu vakıt, neredä, ne zaman te bulunarkan Nafanıl aacın altında, o dua edärmiş kendi günahların için. İli bu okuyardı Allahın kiyatlarını. İlerki vakıtta vardı ölä bir adet, büük adamlı adamlar, üürenci adamlar, ravinnar oturardılar incir altında. İncir aacın altında oturardılar. Üüredärdilär kendi uçeniklerini. O şey, sanki, afedin, ölä vardı adet. Adet maasuz bu fidanın altında oturmaa. İncir, o fidan büüyer o erlerdä, Palestinada. Hem dä incir, o fidan çok yazılı Bibliyada. Adam, Eva, te bizim ilk bobamız, adamımız, onnar te o fidandan edilär, angısı incirdi. Ölä deerlär bobalar. Потому, zerä onnar yaptıykan günah, onnar sora te yapraklarlan örtündülär. İncirin büük yaprakları. Da Allah, вообще, incir çok yazılı Bibliyada. Ani Allah adêr İzrail, ani nasıl olacek içindä благословение от Божие. Ani açan senin insanın oturacek incir altında. Da lafedecek bän için, sayılarda, ani açan adam oturêr bu fidan altında, anda o var raatlıı, hem dä o üürener Allahın laflarını. Da burada biz göreriz, nicä Nafanıl okuyarmış как раз te o erleri, neredä Allah adamış, ani gelecek Mesiya. Da geläkän Filip deerkän, biz bulduk onu. Nu, sän buldun, если o yazı başka, yazı, ani gelmeyecek oradan. Burada olêr, как бы, da sora, когда Allah ona açêr, ani bän seni gördüm, o zaman inanêr. Ani sade Allah bilärdi, naş benim içimdä vardı. İsa Pavlun, ani Allah bizi dua edärkän görerdi. Bizi işider. То есть Nafanılı Allah gördü. То есть biz dua edärkän Allaha, biz çok kerä savaşêrız, ani bizi Allah işitsin. Ama onda isä bizi Allah görerdi da. Zerä biz göreriz burada, ani Allah deer, bän seni gördüm fidan altında. Nicä gözäl durêr. Allah bizi görer. Dua edärkän. Da elbetki lääzım her kerä dua edärkän, lääzım durmaa Allahın önündä açık. Nicä Allah deer, bunda yok yalannık. То есть adam açan pak ürektän Allaha dua eder, onu Allah lisa işidip, onu görer dä Allah onu. Elbetki. Da. O kadar derin maanalı bu ayozlu Evangeliya İoandan, boba Georgiy. Çok işlär bizdä açılêr, ne zaman biz savaşêrız Allahın yardımınnan, hem dä bizim te bobaların yazılarınnan tamamnamaa, annamaa te o büük derin işleri. Bilseniz, ne sizi bekleer göklerdä, siz bu toprakta hepsicini vereceniz, sade oraya düşärsiniz, ölä mi? Lääzım savaşmaa, lääzım çalışmaa, lääzım istemää. Allah açêr. Açtı Nafanıla. Neçin te çoyu insannar inanmêêrlar, ani var başka dünnä. Çoyunun aazından işiderim, ani deerlär, kim oradan geldi dä annattı, ne orada olêr da şindi var nasıl inanmaa bu işä. Ama İisus Hristos geldi oradan. Açan adam kendisi kapêr kapuları. Te bu insannar, angıları bölä düşüner, onnar kendi kapêrlar kapuları. Lääzım bitkiyäkän brakmaa umut Allaha. Allah sana açacek. Sän kapanma. Kapanarsan, sän kendin kabaatlısın. Te Nafanıil bitkiyäkän açıldı, zerä o gitti gördü onu. То есть diil lääzım kapanmaa. Hem dä diil lääzım beklemää, ihtärlamaa da ozaman kliseyä gelmää. Zerä kimsey bilmeer, var nasıl etiştirmesin ihtärlamaa. Lääzım ölä yaşamaa, ani herbir yaş lääzım ayozlansın. Diil sade ihtärlık. Ölä gençliktä bän yaşayacam kendimä deyni, günah yapacam. A vot ihtärlıımı Allaha verecäm. Allaha lääzım biz bütün. Allaha diil lääzım, Allah, nasıl sän ihtärlıkta Allaha izmet edecän? Sän uje gezämeersin, senin saalıın yok. Sän sade deyecän, Allahım, beni prost et. Allaha işlämeyecän bütün kuvetlän. A gençkän, varkan kuvedin, sän yakışa Allaha taa bollu işlärsin, taa Allaha büük iş getirersin. Gençlik taa lääzım. Zerä gençliktä yakışêr çok işlär yapmaa, iilik tarafı. Da çoyu kaybeder bu gençlii boşuna, Allaha izmet edä, Богу не служа, скажем так. Her gün lääzım yaşamaa ölä, nicä bitki gün. Ölä lääzım olsun, no bizim üreklerimiz ölä diil настроен. Lääzım ölä üreemizi üüretmää, ani bilmesin, nezaman bizi Allah bizi çaaracek öbür dünneyä. Kimsey bilmeer, ne olacek bir minuttan sora, diil ani sölemää, ani. Burada da te yaşamak, burada da yaşamak te bizim, в этом и вся его сущность. Burada onun koyusu. Biri bilmeer, nezaman onu Allah çaaracek. Da ölä lääzım yaşamaa, ani bitki gün yaşayasın. Bitki gün, elbetki. İsteerim şindi genä Ayozlu Evangeliyadan tölä parça-parça, siz taa derindän annadasınız, varsın nasıl, baba Georgiy. Bakmadan ona, ani ilk iki üürenici gittilär İisus Hristosun ardına, predteçanın laflarına görä, hep o kadar onnarı tanıtmaları çekiler kendisindän, İisus Hristostan. O ilk danışêr onnara, çaarêr onnarı gitsinnär onun ardına, da onnar inanêrlar da giderlär. Pek nışanlı, pek şaşmak bizä olêr, nesoy bizim Saabimiz kendinä arêr uçenik. Biz göreriz, o birinä zorluk etmeer. O deer: "Gel ardıma. Varsa sendä ürek benim ardıma gelmää, gel dä benim ardıma, ol benim üüredicim." Biz bileriz, ani ilk oldu onun üürenci apostol Andrey, angısı ilk baştan İoan Predteçanın uçeniiydi. Sora o gördü, nicä bizim Saabimiz oldu vatis, o gider onun ardına. Sora te Andrey Первозванныйın ardına geler Pötr. Sora Pötr ardına geler Filip. Filip ardına geler Nafanail. То есть Allah birär-birär onnarı toplêêr, zerä te bu uçeniklär sora onun işini tamannayaceklar. O yukarı gidecek, kalkınacek, sölä, kalkınacek yukarı. Da o lääzım bilsin kimä kendi işini brakmaa ötää dooru, tamannasına deyni. Da o pek ayırêr kendi uçeniklerinä. O kendisi даже söleer, ani diil siz beni ayırdınız, bän sizi ayırdım. Hem biz dä ölä etsek, te biz hristian, diil ani biz Allahı ayırdık, bizi Allah ayırdı. Bizi Allah ayırdı dünnedän, ani biz olalım onun uçenikleri. Da ama nicä ayırêr? Ayırêr ölä, ani bir laflan diiştirer adamın üreeni. Allah biler neredä diimää. Allah biler neredä bizä acı. Te o acı, Allah deyäkän, bizim içimiz diişiler. Te o acı olêr уже başka türlü. Te siz, popazlar, halizdän ilerledersiniz Allahın işini. Lääzım edelim. Allahın yardımınnan lääzım te insanı götürelim Allaha. Popazın işi lääzım teklif etsin insana, ani buluşsun Allahlan. Onun uçenikleri olsunnar. Bakmadan ona, ani Pötr getirer Andreyi, Nafanaili sa Filip, annadıp onnara, ne soy iz braktı İisus Hristos, hem açıkladı kendi fikirini, ani o kurtarıcı, angısı için sölärdilär proroklar. İsapalın nicä onnar beklärmişlär Mesiyayı. O vakıtta İzrail, bütün İzrail beklärdi, ani tamannadı da o vakıt, ani Allah verecek onnara te kurtarıcıyı. Da gördü, ani Filip Saabeyi, o сразу inandı, ani o. Te o, angısı bizä Allah baaşladı. Da o bütün üreklän gider, paylaşêr kendi dostunnan. Pek islää yapêr te o insan, angısı buldu Hristosu, savaşêr onu danıştırmaa başkasınnan da. Te biz, hristianlar, inanarkan Allahı, lääzım düşünelim te onnarı, kim taa bu встречи, buluşmayı taa yok onnarda. Te biz lääzım Filip gibi, angısı Allahı buluştukun, lääzım bulalım te o dostları, angısı taa buluşmadı onunnan. Da savaşmaa onnarı danıştırmaa, buluşturmaa. Te ne yapêr Filip? O bizä genä bir örnek, nicä lääzım biz kendimizi götürelim. O hem paalı. Sän buldun Allahı. Da sän onu yakışmêêr onu kendindä tutarsın. Sän lääzım onu paylaşarsın. Varkan adına büük selemlik, o yakışmêêr onu tutsun kendi içindä. O her kerä savaşêr onu paylaşmaa, danıştırmaa. Da biz göreriz, Filip bütün üreklän gider Nafanaila. Ama Nafanail diilmiş bir adam, angısı inanacek lafa. Ona lääzımdı da göstermää, göstermää, görsün deyni kendi gözlerinnän. Gözlerinnän da ilktän inanmêêr. Zerä naşey söleer Filip, sıyılmêêr kiyada. Da o sora gördü, ki Allah ona gösterer kendi işini. Nesoy şaşılacek işlär. Te bu burada lääzım, te bu adamda, Nafanailda lääzım görsün herbir kendi kendisini hristianın. Te sän dä, bän dä lääzım görelim kendi kendimizi Nafanailda. Nicä o danıştı Allahlan, nicä o buluştu Allahlan. Da herbir insan lääzım, hristian, lääzım geçirsin te o duyguları. Nicä geçirdi te o Nafanail. Örnek gibi olsun. Da, o Evangeliya yazılı bizä. Diil o te o zaman vakıtlara, o yazılı bizä, nicä biz lääzım onnar gibi olalım. Örnek gibi. Da. Alalım onnardan örnek da ölä makar savaşalım kolayımıza görä yapmaa, gitmää Allahın ardına. Da. İisus Hristos ilk danışêr Pötra hem Nafanaila, belliydi bununnan, ani o bilärdi onnarı taa o zamanadan, açan onnar kayıl oldular gelsinnär onun ardına, açıklayıp herbirinä geleceyi. Ani ne olacek gelecedä? Ne bekleer onnarı? Ne bekleer onnarı sabidän mi? Demää, ani onnar bekleerlär, ani, söleyecäm te bölä, ani uçeniklär bitkiyäkän annamardılar İisusu. Zerä İisus onnara gelärdi nicä bir adam, angısına Allah verdi büük kuvet, prorok. Allah onnara açılardı yavaş-yavaş. Zerä o büük tayna. Biri annamardı, ani Allah, Allahın Oolu oldu insan. Aldı güüdä kendinä. Onu biri annamardı, zerä o saklıydı. O büük tayna, ne büük Allah, angısını biz kaplamêêrız, o oldu insan gibi. Da onu annamardılar, daje uçeniklär onu bitkiyäkän annamardılar. Da onu Allah yavaş-yavaşık, 3,5 yılın içindä onnara açardı kendisini. Neçin o geldi bu dünneyä, neçin, kimi kurtarmaa, naşey yapmaa. Da uçeniklär yavaş-yavaşık annardılar. No bitkiyäkän annamardılar. Zerä yakışmêêr annamaa bütün taynayı. No Allah onnara açardı. Da herbir uçenik koyardı kendi annamasını, kim o Hristos. Biz bileriz, ani Allah da bir kerä söledi onnara, beni kim sayêr insannar, beni nicä sayêr insannar, öbürlär. Uçeniklär dedilär, seni sayêrlar nicä prorok. Ama siz beni ne sayêrsınız? Da apostol Pötr söledi, sän Allahın Oolu. Te bu laflar apostol Pötr söledi. Bu laflar pek derin laflar, angısında bizim kilise kuruldu. Zerä kilise bizim kuruldu diri inanın Saabimiz İisus Hristosa. Ani o Allahın Oolu. Te onu açılardı onnar. Hepsi uçeniklär savaşardı annamaa, tanımaa, kim bu. Потому что bölä yoktur olduydu taa adam. Ani bölä nışannar yapsınnar, bölä laflar sölesinnär. Zerä onun lafları diil nicä knijniklerin lafları. Onun lafları kuvetlän gidärdi. İnsan şaşardı, nicä bu gözäl lafeder, nicä o dooru lafeder. Nicä dooru lafeder. Boba Georgiy, hem nicä bileriz, önümüzdä Büük Orucun ikinci aftası, angısı sürtecek baba mart ayın 10-undan baba mart ayın 16-sınadan. Bu afta Ortodoks Klisesi hristiannar annêêrlar bir büük ayozu Grigoriy Palamayı, Fesaloniyadakı arhiyepiskopu. Çünkü, nicä taa ileri söledim, ani Büük Orucun, Paskellä orucun ikinci aftası önümüzdä. Sizin büün var kolayınız danışasınız herbir insana nesoy önemli nasaatlan. İsteerim sölemää saygılı bizim siiredicilerä, ani savaşsınnar bu büük oruçta kendini diiştirmää saa tarafa. Büük oruç bizä veriler nicä bir vakıt, ani biz lääzım kendimizi diiştirelim. Da olalım taa ii Allahın önündä. Da bu oruç diil küçük, o büük oruç, bizä veriler büük vakıt, savaşın yapmaa taa çok iilik kendi canına hem dä kim sizin yanınızda var. Allah razı olsun yardımcı. Da bütün üreklän, bütün avezlän karşılasınız büük yortuyu Allahın dirilmesinä. Büük Orucun herbir aftasının var kendi maanası. İkinci afta teklif eder hepsini, kim o inanêr İisus Hristosa, Kurtarıcıya, olmaa deyni annaşmakta hem dä sevgiliktä diil sade diri insannarlan, ama ölülärlän dä. Ne söleyeceniz burada? Bizim Büük Oruçta var cumertileri, herbir cumertesi, üç cumertesi bizdä onnar, скажем, посвящаются, adalı, adalı bizim rahmetlilerimizä. Da bizim var bir долг. Borcumuz. Bizim var bir borcumuz, angısı, ani onnarı biz lääzım analım bu cumerteli günnerdä. Da istäydim sölemää, ani biz lääzım bu günnerdä onnarı analım. Yakışarsa klisedä, kaldırakan kolvı, panihidada, olacek büük, bizä büük bir faydalı, hem dä onnara, eer biz onnarı anarsak duaylan klisedä. Так что Allah yardımcı olsun sizä bu büük islää iştä. Çoyu insannar bitki vakıtlar savaşêrlar tutmaa oruçları, almaa komkalarını. Söleseniz, angı günnär var nasıl yaklaşmaa kliseyä, исповедоваться olmaa, ondan sora almaa komka. Bizdä Büük Oruçta, bizim te Ayoz klisedä, Komrat soborunda olêr slujbalar her pazar, her cumertesi, hem dä çarşamba hem dä cuma. O günnerdä по уставу церковному yapılêr slujba, angısına deerlär литургия прежде освящённых даров. O günnerdä bizä erler büük bir kolaylık, neredä biz yakışêr alalım komkalarımızı. İstäyärkän bu işi tamannamaa, biz teklif ederiz herbir hristianı, angısı isteer bu iştä almaa pay. Allah yardımcı olsun. Hem neçin ki zerä bizä erler büük kolaylık, neredä biz yakışêr paklanalım günahtan, hem dä taa Allaha olmaa taa yakın. Hem geçärkän te bu işlerä. Hem dä unutmamaa, ani komka bu Allahın güüdesi, hem dä Onun kanı, da yaklaşmaa bu işä lääzım pek atent. Lääzım hazırlanmaa. O şey veriler bizä Büük Oruç, ani biz taa derin, taa büük, серьёзно к этому относиться. Saa olun, boba Georgiy, ani geldiniz büün dä derindän annattınız bu ayozlu Evangeliya için. İoandan, angısı okunacek önümüzdä pazar günündä, bu baba mart ayın 9-unda. Saa olun sizä. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, Din Ruhu programması yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Georgiy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Oruççuk ilinci olsun.